Oke, yo, what's up? Saya Adrian TV. Hari ini saya ingin membuat video unboxing. Ini satu barang yang baru saya dapat ini hari, dan kejap lagi saya akan buat unboxing benda ni ya. Oke, jangan lupa guys, kalau suka dengan video saya, jangan lupa subscribe, komen, like, dan share video saya. Adrian Z TV. Oke. Oke, ini ada guys. Sebenarnya barang ini sudah 1 minggu saya order, baru sampai hari ini, so saya tak sabar-sabar untuk buka barang ini. So kita tengok apa yang ada di dalam. Oke, cara-cara membukanya guys adalah menggunakan pisau karat. Kita kasih koyak ya. Tengok isi dia. Oke, kita tengok. Ini dia guys. Oke, dia punya pembungkusan agak cantik. Oke, ini. So kita buka lagi. Kita coba buka. Tengok apa yang ada di dalam. Bungkusan yang kemas, saya puas hati. Oke, iya. Oke, kita tengok. Lama ada bungkusan lagi. Oke, kita tengok. Ini deh guys. Tengok guys. Oke, ini dia punya memory card 32 GB memory card. Oke, kita paling dulu. Ambil lagi. Ini yang saya tak sabar untuk tengok. Tengok. Kamera eken h9r, ada wifi, ini ada wifi, waterproof 30 meter, kamera 4K 30 ultra HD 20 megapiksel. Tengok. Video, ada wifi, waterproof, battery 1050 mAh, screen 2 inci LCD, ada HDMI 170 degree. Oke, so dia punya alat-alat dia, kita tengok kejap lagi. Oke, so kita akan buka kotak dia ni. Buka kotak dia. Tengok, kita buka. Ini adalah kamera pertama saya. Oke. Harga kamera ni guys, harga dia Rp154, campur dengan dia punya memory card jadilah Rp164. Sangat murah, berbaloi. Kualiti dia lain kali kita akan tengok bila kita
bila ada masa saya akan review quality mirror nih. Oke, kejap. Macam mana buka nih? Ada kotak lagi dalam, guys, kosong. Oke, kita letakkan dulu. Ini oke, ada lagi. Tengok isinya. Nih ada kertas, ada buku dah. Ini ada buku dah. Ini biasalah, setiap orang yang beli barang nih, bila dia tak pandai, baru dia akan cari buku kertas nih. Oke, kita letak tepi dulu. Oke, kita tengok dalam ini lagi, ada 2 kotak dalam nih. Satu kotak yang agak besar. Yang satu lagi nih kotak yang kecil. Oke, sekarang kita akan buka kotak pertama nih. Kita tengok apa yang ada dalamnya. Oke, ini dia. Kita ada kabel charger. Tengok dia punya kabel charger, dia ada tulis eken. Tulis eken. Kabel charger. Dalam ni dia punya pakai untuk charger juga nih. Oke, guys. Yang ni ini tak tahu apa dia punya nih, pakai tukar sebagai actioncam. Oke, kosong, tak ada barang lagi. Sekarang kita tengok yang ini pula. Tengok dalam deh, guys. Ini dia punya barang. Oke, ya ini dia ada kabel tie dalam nih. Kita tahu apa dia punya fungsi, so kita letak tepi dulu. Dia punya aksesori dia dalam nih, Pak. Tengok, ini pun saya tak tahu apa fungsi dia. Oke, tengok lagi dalam nih ada getah. Ini dia punya remote, pakai capture. Oke, ini saya pun tak tahu apa benar nih, simpan dulu. Ini pun ada. Ini pun ada, kita pun tak tahu apa benar, kita simpan dulu. Ini dia punya semua nih, dia punya aksesoris. Tengok, mungkin dia buat macam ni kot. Semua ada fungsi nih. Tak apa, nanti lain kali kita akan explore barang ni. Ini benar macam pernah nampak mana nih? Nih. Sama, guys, sama. Apa fungsi dia? Ada beza kah? Oke, tak apa. Tengok, banyak barang nih. Ini dia punya kabel dah, punya housing dah, ada space. Tengok lagi dalam. Oke, kosong. Oke,
susun dulu punya barang. Oke, ini udah punya barang. Banyak juga ada punya aksesoris. Oke, kita lagi kita sekarang kita tengok dia punya kamera. Macam mana membuka nih? Ayo mah, mana mau buka nih? Oh, kasih pula ya. Oke. Oke, macam ni. Coba buka deh guys. Oke. Sekarang kita tengok dia punya. Kita buka dia. Oke. Dalam dia. Kita tengok. Ini guys. Ada eken h9r. Ada butang, dua butang ke sini, ada butang ke sini. Ini dia punya, saya tak tahu apa benar nih. Yang ini saya tahu untuk memory card dah. Sekejap lagi lah kita tengok. So macam mana mau on? Kita on dia dulu. Hai. Macam mana nih? Oh, ini dah. Tengok guys. Hidup sudah. Oh, bukti dia masih banyak lagi guys. Oke guys, setakat ini saja unboxing saya untuk mirror eken h9r. So kalau sudah tengok video saya ini, kalau suka dengan video saya ini, jangan lupa subscribe, like, komen dan share guys. Oke, thank you, bye bye.